Welcome everybody boys and girls, part 2. Niklaus kontra Battlefield 5. Na razie jest spoko całkiem. Zobaczymy, jak to się potoczy. Jadą hopsy. Jak on do mnie gada? Jakim cudem ja nie zabiłem tego kierowcy? Nie wiem. Możesz powiedzieć po gwarze. Co po gwarze? Jezu, jaki ze mnie jest Ty szmaciorzu. Jaki ze mnie jest wyśmienity, wytrawny strzelec wyborowy. Nie uważacie? A, rozkurwiator jako helikopter się identyfikuje. Dobrze, przepraszam. LOL? Jak? Pak 40. To nie będzie. Nie jest to przeznaczone do strzelania do piechoty, ale nikt też nie zabronił tego zrobić. O Jezu, mnie zaprzelątało. O ty! Cheeky bastard. Mason. Siema, Banboy Polska. Całkiem przyjemnie. Siema, Nomadinho. No nie wiem jakim prawem. No bo Pawlos, Chińczycy światem za niedługo zawładną. Lepiej być na to gotowy. Aż. Szajt. Wow. Fucking. Kurde, oni mają na tych wozach te wyrzutnie takie zamontowane. Nie widzę! Nie! Padł mi worek i nic nie widzę, serio?
Weźcie ten worek mi z tego! Jezu, niewiarygodne. Dobra, znik. Niech mi się te HP trochę załaduje. Fucking hell. Oh, I hope you know what you're talking about, Mason. Bollocks. Jawohl. Dobra, trzeba ich rozdupić teraz, w tym momencie. Kuźwa. Dobra. That one ain't kicking. Ajajaj. Boom! How'd you like that, Mason? Nice one, son, but don't get too cocky. To widzisz, McCleany. No. Każdy ma tam inne osiągnięcia. That looks like the lot. Oh, thank God. Look out for the foot soldiers. Bridger, you will never O. Planes coming in. O fuck. Get on the arching. It's a long way. It's a long way to go. Infantry! That one ain't kicking. UCLA! Spoko, że w pojedynkę mam 3 samoloty zestrzelić. Nie ma problemu. It's a long way to Tipperary. It's a long way to go. No nie umia tego ostatniego rozwalić. Czemu gościu napierdala przez mikrofon? No bo mówi przez megafon, który tam jest na tym placu, żebym słyszał go w ferworze walki. Słyszał go w ferworze walki. Tu są głośniki, o, przez które on napierdziela. Infantry moving in, watch it! How about a little music, eh?
Zjem ci kolegę, uspokój się. Uspokój. Wiesz co? A może byś kurde siadł do działka? Oh, it's a long way to Tipperary. Come on, baby, sweetie. Oh fuck. No nie wiem jak ja to... To już mnie nie przejdę tego, przerasta mnie te zadania, niestety. To nie jest wojna dla 20-letnich złodziei. Siema Adaśko. You're on the foot soldiers on white. Bridger, you are never gonna get Got one! Ale trudne te gry robią, kurde kiedyś gry były. German armor. Watch O yourself. kur... Oh, Christ! A już się zrobiło mniej wesoło. Hey, stop shooting the bridger. I'm not gonna shoot the bridger. German vehicle's coming. Nie wiem gdzie się mam schować. Ah, shit! Yes! Now stay in cover until we get a good shot on them. I z czego mam? A mam Panzerfausta. Au, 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 au. Find a rocket or a cannon or something. No, ale tak powiem tak. Mają trochę przewagę. Bam. Keep an eye on that magazine. I'm telling you, if you've got a trick in your back pocket, son, now's the time to use it. Asa w rękawie? Zaraz znajdę.
O, rozdupczył się. Shit, guns dry. Guns dry. Not good. Now stay in cover until we get a good shot on them. Ło! Kurde, Prodigy, uspokój się ze swoimi szkalowaniami. I uspokój Downa. Może ci się nie podobać, ale jeszcze raz napisz coś takiego, no to się pożegnamy. I'm telling you, if you want to do it, can't use it. Don't let it go, boy. Oh, not now. I'm telling you now, if I hadn't seen that, I wouldn't fucking believe that. Wojna wygrana? No, no, no. Czyli nie wygrana. That's it. Aha! There's too many of them, son. Look at them. It looks like this might be it. I'm so sorry, Bridget. I don't want to say something. Yeah, me too, mate. We did our best, though, eh? 6 gwiazdek. I don't believe it. Is that boys? No i teraz... Kurde, co za przypadek! A, myślałem, że z samolotu, to coś nowego. Yeah. I don't believe it. Bridger! It's a fucking cavalry! They're here, son! We're saved! They came back for us. They actually came back. What you mate? Well, I'm going to say it, Bridger. Well done, son. Thanks. You know, yeah, them Greek islands are absolutely lovely this time of year. Fuck off. I'm telling you. Wait. Ah, I got you. Now you're strolling off and leaving me. Oh, come along then. Yeah. Well, as I was saying, beautiful beaches, sparkling white sand, and massive German fortifications for me and you to assault. See what I'm going to do? I'm going to make you a little deal. A deal? I thought we already had a deal. SBS.
Ist da jemand? Bitte. To im się udało. A, to było spoko takie, nie jakieś super mega. Ale było nie najgorsze. Jak gierka? No na razie nie najgorzej. Strasznie niepoważna ta kampania, no to było do przewidzenia. Dobrze, czyli Afryka Północna... A co to jest taki ten... ciulicek? A... Listy i wyzwania. No to mało zrobiłem. Nie jestem taki dokładny. Dobrze, czyli teraz Nordlys. 1943, Norwegia. Norwegia już od 3 lat jest pod okupacją. Walka jednak nie ustała. Dołącz do ruchu oporu, który próbuje odbić jednego ze swoich ludzi. To jadymy. Rjukan. Na Europę Zachodnią padcień swastyki. Rusków. Jak Rusków? Co, w Norwegii? Co? Gdzie? Jak? Gestapo trzyma ludność cywilną w garści. Prawa tracą moc. Ludzie zaczynają znikać. Głosy sprzeciwu cichną. Okupacja zmieniła życie całej Norwegii. W porównaniu do Polski to można odważnie powiedzieć, że ich życie zmieniła nie aż tak bardzo jednak. No ale okej. To już jest inna sprawa. Strasznie mieli ci Norwegowie. No. Ta. Kan jeg fortelle deg en hemmelighet? Jeg har alltid syntes at landet deres er vakkert og forstyrrende. Da jeg kom hit som barn, fortalte de meg historier om skapninger og monstre i skogen. Mine egne barn er fortsatt i Tyskland. Jeg savner familien min så veldig. Så nå er jeg her igjen. På jakt etter de monstrene i skogen. For 3 dager siden prøvde en liten britisk kommandotropp å utføre et raid ved hjelp av en tekniker her.
Angrepet lyktes ikke. De ble drept og vi fanget. Chciałbym się kiedyś nauczyć jakiegoś języka skandynawskiego. Jednego. Vi vet at noen er der ute. Bare fortell meg hvem det er. Det finns utalliga historier om A Perkele to nie jest w języku skandynawskim. Fiński to nie jest skandynawski język. där du borde bekymra To dig jest för język fysik. ugrofiński. Jak węgierski. Du har inte Dawid, vett weź til się å nie gjøre det. kompromisuj. Vet du hva dette anlegget gjør? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det er flere soldater der ute. Altså, du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler dere å snakke med meg. Om ikke blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Vannet i dette anlegget er mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen, løytnant. Folket ditt skaper et monster. Her, i denne bygningen, fatter du? Og noen er nødt til å stoppe dem. Før det er for sent. O! Odszukaj zaginioną członkinię ruchu oporu. Jadymy, jak w Bondzie. Para para la la la. Tu da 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 di da. Para da. Wypadałoby się też kiedykolwiek nauczyć jeździć na czymś więcej niż sankach. Bo nie umiem jeździć ani na łyżwach, ani na nartach żadnego rodzaju, ani na snowboardzie, ani na niczym. No, na rowerze też umiem. Siema, Schmidzelajto. No, na dupolocie jeszcze, ja, na dupolocie. Nas uczyli jeździć na łyżwach w podstawówce. Mnie nie. Siema, Antony. Jak bardzo gra się odmieniła od bety? W becie nie było singla. Ci nie mogę powiedzieć. Ej, w Norwegii to w ogóle faktycznie był jakiś ruch oporu? Bo wiem, że tam był pan Quisling na przykład i generalnie nie wiem czy próby, czy rząd kolaborujący z Niemcami, ale wiem, że coś takiego było. A jak się rzuca? Zajebiście mi to wyszło, zajebiście.
Czy są ślady? Tak? Są ślady. No, upadła Madonna z wielkim cycem. Jezu Costello, żart to powinien, aby nawiązywać trochę do faktów. Siema Kołma. Jak się rzuca te noże? Tak je. Je jak gnóż. Fiender förut. Musimy się mordować, nie możemy popodziwiać pięknych okoliczności przyrody. Ale mu się podwinęła nóżka. Ej, co oni na wymyśl... Czemu wszyscy to mają? Czemu oni im udupili na plecach te ładownice? Przecież to w ogóle nie ma sensu za bardzo. Dette ser ikke bra ut. Takie coś. Cieple im jest. Aha, okej. To jest mygliś. Genau. Z ruskimi. Ale z ruskimi w Norwegii? W sumie to mógłbym ich tu zostawić, ale wolę ich pozabijać. Bist du beschäftigt da oben? Keine Bewegungen. Alles ruhig im Moment. Ale ruhig. Was gesehen? Żeby nie było za ruhig. O. Zepsuj się.
Słaby z niej bokser, no bo to jest kobieta. Znaczy w sensie... No. Siema Leichten. Jak już znajduję BFA 5? Spoko na razie. Jak na razie oceniam. Kampania myślałem, że będzie gorsza. Pierwsza, ta brytyjska, była całkiem śmieszna. Ta norweska dopiero zacząłem. No tak, bardzo odpowiedzialnie przejść tędy, ale inaczej się chyba nie da. Najwyżej będę strzelał. A może w sumie zacznę już. A ja mam noże. O. O ty! Krzywy ryju. Kurde, ale fajnie. Już aż mi się prawie zachciało zimy. No, może żartowałem. A. No to prawda, Pawlos, że zimowe misje zawsze są mega klimatyczne w drugowojennych grach. Siema napinka. Dobra. Jak zapiał. Jak kur. Jak mówi przysłowie, kur zapiał.
Znaczy przysłowie. Powiedzenie. Ależ ze mnie wyborowy szczelec wyborowy. A! Oznaczanie wrogów, widzenie przez ściany mogli sobie darować. Kurde, w każdej grze prawie już jest oznaczanie wrogów i widzenie przez ściany. Akurat więcej sensu ma to, że oznacza się ich teraz z lornetką, niż wcześniej tylko się tapowało po prostu Q. I spamowało i zaznaczało. Större än jag trodde. Ciągle mi się myli to rzucanie tą monetą. No to uroczo wygląda, te domki pokryte śniegiem. Ale poziom trudności zmienić na jaki? Na hardcore? Wydaje mi się, że to jest feature, który jest na wszystkich poziomach. Hi. W sumie można by ich rozdupczyć teraz. Nie był to zły pomysł. O cholera. Afera. Która kampania lepsza w BF5 czy kodzie WW2? Jak przejdę całość, to ci powiem. Ja, podupcyło ich. O, oddział miotaczy płomieni na jedną babkę, czemu nie? Dobry ziomek Niemiec przyszedł mnie ogrzać. Dzięki, panie Niemiec. A nie ma już rozwalania płotków. Ale maskowanie to typowi dobrali, chyba mu ktoś do żartu podmienił mundury. Że mu dał zieloną kurtkę w zimie.
Jeg har ikke mer ammunisjon. Jezu, dziwny ten norweski. Ciężko coś w ogóle idzie z tego wyciągnąć. Nawet znając jeszcze 2 języki germańskie inne. Czy daleko jestem w kampanii? Nie. To jest druga kampania. Dopiero. W Norwegii. Tam Harry Potter powinien siedzieć skryty. W tej komórce. Maciuś streamuje, śpiewa do lampy. Maciuś ten? Poszukiwany? W sensie wiadomo. A no, czyli ten Maciuś. Za niewinność prześladowany. Czy da się zeszczelić lampę? To ciekawe. Miga, ale nie gaśnie. Czyli to jest jakiś zamysł w tym, to nie jest tak po prostu, że to jest zaniedbanie. Bo ona by mogła nie działać. Tylko ona po prostu jest taka dobra. Dobry prąd Niemcy przywieźli z Niemiec, właśnie. Do tej dzikiej Norwegii. To będzie ciekawie. Na jakiego ciula im te pancerfausty na plecach? Jakie tu mogą wojska pancerne ich zaatakować, to ja nie wiem, no ale... Może taka moda wtedy była. Dobra. Czemu Last Tiger nie opowiada o Wittmanie? Tu chyba nie ma postaci stricte historycznych. Siema Dave. Jak ocenisz singla? Jak przejdziemy całokształt, to powiem.
Jeg er i feil etasje. Malowania ścian jak korytarze w polskich szkołach. Ale zimno. Må være her i nærheten. Albo szpital, no. Solveig, Mamma, hva gjør du her? fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det syns ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Vi kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig, men vi må finne ut hva det er. Jeg og du, vi er nødt å stoppe det. Niemcy budują super żołnierzy w piwnicy tutaj. Ja wam mówię, rozwikłałem to. Følg meg. Übersoldat to się nazywa. Hva har skjedd? Skadet de deg? Weber våger ikke. Jeg er for verdifull for han. Kampania na 10 godzin, chyba żeby 3 razy przejść. Det kommer flere soldater. Vi må unngå dem. Vi burde bare dra. Hvor skal vi? Jeg må finne noe viktig. Co to? Følg meg. Co to w ogóle ma być? To już mogli se tego oszczędzić serio całkiem. De kommer snart. Pass døra opp. Skynd deg! De er her! Skynd deg! Det kommer flere. Historie Vi må są dra. Nei, vi må finne ut hvor de oppbevarer det. 4. Mama, bo ty tam kurde sznupiesz. Ja się też zaraz wyjdę i się pobawię. A, no czyli 3 i 1 zablokowana, która wyjdzie w grudniu chyba. To mogli dać na grudzień, to by tak było zimowo klimatycznie. Mama szeroka w barach? Jeg fant det. Nie, normalna. No mama, nie ma nikogo, bo wszystkich zabiłam. Nie żeby coś, nie. Vi må sabotere hele anlegget. Hvorfor det? Dette er ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut. Du skjønner det fortsatt ikke. Vi må stoppe dem fra å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Vi må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenfor. Ikke kast bort mer tid. Gå! Ładny język, nauczyłbym się.
Zniszcz podstacje elektryczne. Jaki rasizm? Podstacja. Siema Patrygry. Var det ett till? Helveta fitta. Ale pisknął. Halt ten punkt tam. Tędy nie idzie wyjść. Wydupcyło tak zwany syndrom niespokojnych nóg i głowy. Nie, ja nie chcę. Ja nie chcę na wojnę. Ja nie chcę. Ja nie chcę do tej Norwegii, tam jest zimno. Proszę, wyślijcie mnie do Polski. Ja tam będę bronił demokracji i biednej ludności żydowskiej uciśnionych przez te polskie bestie. Siema ASAP Gold. Leci Flammenwerfer. No, ja myślę szczerze mówiąc, że to już jest lekka przesada, ale... Solveig Fiabyrnstadt niestety umarła. Siema Zgryf. W butle. Ale czy to ma jakikolwiek sens, że trzeba ich 4 razy trafić w głowę? Więcej. Ja go trafiłem tyle razy przecież. Nie ma sensu. Sam sobie odpowiedziałem. A wy już nie musicie. Jechała na tych nartach, zanim je jeszcze rozłożyła.
Boden! Siema Willy. Offer Fluchte. Donnerwetter. Ja nie jestem Björn Björgenstrup, proszę pana. Pan ma bardzo ładna mieszkanka. A ja go widziałem chyba z 2 lata temu ostatni raz ten odcinek. Na wszelki wypadek. Czy w tej części tak samo są oficjalne serwery jak w BF1? No, obstawiam, że tak. Nie wiem, ale tak obstawiam. O, tu był pistolet z tłumikiem. Przecież jestem na polu walki, co wy mnie tu... Und trinken wir ein Flasche Wein. Oh Maria, Pawlos, nie mam pojęcia co to jest. Ej, czy ja poszedłem całkiem, kurde, w przeciwną stronę niż trzeba było? NTFS, a ja ci gratuluję, że ty pomimo wszystkich tych niesamowitych przeciwności losu, chorób umysłowych i tak dalej, jednak dałeś radę wejść na Twitcha i napisać ten komentarz. Gratuluję ci z całego serca. Niemniej jednak... No, wiadomo. Już to kiedyś napisał. To jest nic nowego, zawiodłem się. Kalkulatoratet.
Chyba jestem pierwszym graczem na świecie, co się zgubił w BF-ie. No ja tak często mam, że się gubię w grach, w których nawet ciężko jest się zgubić. Siema piernik. Ej, ale tak poważnie to... Jakim cudem tam mam znacznik, skoro tam... jest nic? Tam jest diabeł. Teufel. Ominąłem jakiś skrypt. Właśnie mam wrażenie, że mnie coś ominęło. Idę się na spotkanie przy moście. No i to jest tam! I ja tam poszedłem wtedy i... mi kazało się wracać tutaj. Siku mi się chce. Z patrzenia się na ten śnieg. Se pęcherz przeziębię. Na most miałeś wejść. To czemu miałem znacznik, żeby się tu wrócić? Ja nie będę odgadywał, o co tej grze chodzi. O nie! Najlepszy wybór. Żeby go zdziesionować. Ej, weź. Siema Ares. Tłumaczyłem mu. Ile razy mogę mu to tłumaczyć? Das ist aber unmöglich. Skończyłeś Neverwinter? No widzisz. Trudność ta trzecia.
What the fuck? Where the hell did you get here? Lastebilen. From? Før de kommer til et bur. Jeg følger etter dem. Dette er vår vei ut. I ciul, cała konspira. 2 FPS-y. Schluss! Genug! Es reicht! Es reicht! Nok død! På tide å åpne øynene! Ikke hva som skjer her! Du vil ikke være en del av dette, løytnant. Stopp! Vær så snill! Senk våpnene! A ona w samej koszuli, a tam minus 20 tak na oko. Og kommandoen! Og kommandoen! Solveig! Det er ingen kommando. Det er datteren min. Meine Tochter! Lastebilene. Ikke en dråpe. Forstår du? Jeg elsker deg. Midgelaj to na YouTubie sobie możesz obejrzeć. Panie, zrzuciła własną córkę z przepaści. No git. Git majonez. Es reicht. Ej, ona za wolno przebiera nóżkami w porównaniu do tego, jak się porusza, według mnie. Źródło ciepła. A to teraz mi się nagle zimno zaczęło robić. Cool story. Ale to ślicznie wygląda. Ej, jak ten można się po... Otóż fajne. Wytnę ci jaja. Siema, kracik. Śpi słodko. Kill off. Was zum Teufel. Jak będziemy szybko biegnąć, to nie zmarznie. Ej, serio, mi się aż zimno zrobiło. Ej, to tam jest tak zimno, że... trzeba się ogrzewać, ale matka latała w samej koszulinie. Gib mir, gib. AEG albo Siemens. Chyba ja. No i mi śnieg przysypał broń.
złomi. To jest fiński pistolet maszynowy, moi drodzy. Jak oni mieli tą wojnę wygrać? Oni nie mieli szans. On mnie chciał pewnie do niewoli wziąć i mi robić brzydkie rzeczy, bo to fajna dziewczyna bardzo tutaj. Ta moja bohaterka. Jak to się mówi? Heroina. Nie, nie mogę mówić heroina, bo mi wykryją na YouTubie, że o narkotykach gadam. No drugs involved. Nie, bo się podpali. Tu powinien Apetor wyskoczyć w samych majtkach z flachą wody. Apetor... Co? Serio? O ja, szkoda hopa. Nie wiedziałem. Kettenkrat. To jest STG-44? What the fuck? Co tu się dzieje? Zaraz trolle wyjdą. Thor albo Odin. I do wody. No to ja myślę, że kaplica raczej chyba. Przy tych warunkach pogodowych to raczej kaplica. A nie, no jakże nie, no co wy. Nie ma w ogóle, nie ma problemu. To byłby raczej taki szok do organizmu, że... Jeg gjorde dette for deg. Du må dra. For din sikkerhet. Mamma, ikke gå. Kaplica. Du må overleve.
deg, mamma. La meg bli med. Du må fortsette framover, Solveig. Z Arby Quislinga? Chyba nie. Nie no, bije Niemców, to nie. Ikke sov. Mama! Mama! Przecież... Ja, ta się wyziębiła, wpadła do wody, wyszła, Solveig, våkne opp! biegnie. I jeszcze dała radę, kurde, dziocha co na oko ma z 1,60 m i waży z 50 kg, rozdupiła łeb, kurde, kawałowi chłopa żołnierzowi. No to niezła. Kurde, walkiria. A zaraz się okaże, że to wszystko haluny z przeziębienia. Znaczy, no może wiecie, tam babka jest, no tam w ruchu oporu, to się pewnie umiała bić i tak dalej. Może w przypływie adrenaliny i tam z zaskoczenia i tak dalej, no Som ale... du kan se i de vedlagte dokumentene, er situasjonen enda verre enn vi trodde. Ale Fabrikken ona produserer kurwa wpadła do wody, a en tam jest mróz jak nøkkelingrediens i łyk. en ny, forferdelig bombe som tyskerne utvikler. To co oni ci Niemcy robią tu? Bombę atomową? Chyba ja. Arbeidet deres er ferdig. A to było tak faktycznie, że oni tam próbowali ten? Men de kan ikke lykkes uten tungtvann. Wodę? Ciężka woda do bomby atomowej? Millioner av liv ligger nå i dine hender. Ta vare på dattera mi, Solveig. Hun er Fajna yngre to enn hun Solveig tror hun er, taka, og hun er bedre enn hun aner. żeby na piwo pójść. Livet hennes og livet til alle våre barn er avhengig av at vannet aldri når Tyskland. V2. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser. Så jeg skal To stoppe akurat tyskerne zgadza fra się å ta sabotaż tej tungtvannet. fabryki także. De henter tungtvannet fra lageret. Jeg må ødelegge alt som er der. Czyli to się trzymie kupy. Póki co nawet. No może nie te akcje, że to wszystko dziążka taka Tyskerne robi har mała. informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. Dobra, tutaj sobie zakończymy nagrywanie kolejnego odcinka, bo to już godzina 20, żeby ich nie robić takich potężnych. Także dziękuję za uwagę na YouTubku, sub, dzwoneczek. Widzimy się w kolejnym cięcie. Twitch TV Niklaus.